Díomh háide tá súil agam go bhfuil sibh go maith. Tá idir gitabog níos casta agam díomhaniu, agus mar sin is fiú an ceann seo chéineáil de ócáid speisialta nó nuair tá amla spáir agad. Is é a bheits muidir deanú na Builín Liomóide le síoltaí popaí agus be sé seo go hálíonn le cupán té. Buin soltas. Seo iad na cóáir a tadaí leis an Builín seo a dhéanú. 100 gram de síolta popaí, 185 ml bainne, 220 gram sucramín, 300 gram plúr iiritheach, 200 gram de imbog, Liomóide amháin an sú agus an cracan, 300 gram de sucre roáin agus stan Builín. Is é an céad rud atá le deanú na an bainne a thabh ar an sorn. Chur na síolta popaí isteach agus feadh ar leathíomh ar feadh 5 Agus tú ag fannacht ar an bhaine, thiglead go le raibh leis na holmhain eile. Chur spré nó papar bacala ar an stan Builín agus buin an sú agus an cracan den Liomóide agus feadh sin ar leathíomh. Másc an siúcra agus 185 gram den im le chéile. An sin chuirteach na huimhithe, an plúr agus an bainne go máil a máscú a ríthe nama. Chur an máscan ar fad is deas a stan Builín agus chur é sa nain ar feadh 10 bumainte ag 180 céim. Nuair atá an Builín ré, thigleadsa anois an bara olú. An rud atá le deanú na an timpantá feadcha a leá ar an sorn agus an sú Liomóide agus an siúcra roáin a chur isteach le syrup a dhéanú. Agus an syrup go fáilte, dúirt sé ar mhar an Builín agus chur an cracan gartha ar mhar, agus tá sé ré le híthe. Buin soltas.